Vision imene ndi Mzika Ikutinji yomwe yabwera mwapadera kwambiri chifukwa cha nkhani Chipwilikiti chomwe chinali ku Department ya Immigration ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka komanso komwe amadinda ziphaso zoti anthu athe kuyendera pa ulendo makamaka mu mzinda umenewu wa Lilongwe. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda. Koma kuti timve zambiri kuti kodi kumeneku chinatsitsa dzayi kuti njovu ichoke nyanga ndi chani. Pa line pa tili ndi mtolankhani wathu wa Mibawa Television amene ndi Peter Phiri kuchoka kumeneku ku Lilongwe, capital city ya dziko la Malawi. Mwaswera bwanji Peter? Ndaswera bwino kaya Steve. Ataswera mwina tatiuzeni kuti kodi chakumawako kunali zotani ku immigration. Amuna ndisana bweretse kupereka chithunzi chokhuzana ndi zimene zachitika lero ku maofisi ya otsindikiza makamaka ziphaso zimene Malawi timugwiritsa ntchito kutuluka mdziko muno komanso kupita maiko ena. Ndikufuna ndipereke mbiri pang'ono kunena kuti kukhuzidwa ndi nkhani yokhuzana ndi kusindikiza mapassport kwa nthawi yayitali pafupi miyezi itatu tsopano, ndipo mwezi umene wangothawa wa February tinaona mtsogoleri wa dziko lino akuuza nyumba ya malamulo mmene mfungo pafupi 193 wafotokozera kunena kuti ayi nkhani yokhuzana ndi ziphaso kuno ku Malawi ndikuwapatsa masiku 21 kuti nthambi imeneyi ilongosole kuti amveka kuti nthambi imeneyi ya immigration yakumana ndi vuto la magina amene amagwiritsa ntchito potsindikiza ziphaso zotulukira mdziko muno. Ndipo patadutsa masiku 21 monga mmene mtsogoleri wa dziko lino analengezera, tinaona nthambi ya immigration motsogozedwa ndi retired brigadier Kalumo akufotokozera mtundu wa Malawi kunena kuti nthambi tsopano yayamba kutsindikiza ziphaso zosiyanasiyana. Ndipo limeneli ndi sabata latha pamene tikukamba lero la Monday kapena lolemba la sabata ino taona ndithu tinafuna kuti tizungulire ngati Mibawa Television kuzungulira ku maofisi ya nthambi imene ya immigration. Tinapeza kumeneko kuti kuli khwimbi la anthu limene likuoneka kuti likupanga chimpwirikiti, tinene kuti chimpwirikiti cha anthu nkhani yake inalionera kuti anthu apofuna kuti apange ziphaso zimenezi akugwiritsa ntchito njira zotani, kamba kuti panalengezedwa zambiri mmene amapanga update kapena kuti kuuza mtundu wa Malawi kuti tayambiranso kupanga ziphaso zotulukira mdziko muno. Tinamva kuti pachitika kusintha kungapo makamaka nkhani yokhuzana ndi mitengo ya mapassport kuchoka pa 90,000 kufika pa 50,000 zimene zinakondweretsa mtundu wa Malawi madera osiyanasiyana. Ndipo zimene zinapeza ku nthambi imene ya immigration makamaka ndifotokozeso kunena kuti pa maregion onse amene ali mdziko muno kapena pa maoffices onse a nthambi imene ya immigration ndi chigawo chapakati chokha chimene chinayamba kutsindikiza mapassport malingana ndi nthambi imene ya immigration. Ndipo amanena kuti system imene pa nthawi ino pamene akuyesa ikhale kufalikira kufikanso maoffices ena ku Mangochi, ku Blantyre komanso mchigawo chakumpoto kumene kuli kumzuzu akutsindikiza mapassport. Komano zimene zachitika mchigawo cha pakati kumene ndi kuno ku Lilongwe tinaona ndithu achinyamata osiyanasiyana akulu angakhalenso amayi amene anakhamukira ku maoffice amenewa. Ndipo chimene chinachititsa chidwi kwambiri chinali chonena kuti anthu kuti apeze ziphaso kapena ayambe ndondomeko zimene zimagwiritsidwa ntchito pofuna kupeza chiphaso chimenechi. Inali ndondomeko imene anthu ambiri sanakondwe nayo. Tinacheza ndi ena kuti timve kuti za bwanji komanso ndi chani chimene akuchiona chimene chisakuyenda mwa ndondomeko. Iwo amafotokozapo nkhani yokhuzana ndi kukayikiridwa kapena kuti maofisala ena afuna kugwiritsa ntchito chinyengo pofuna kuti akufuna kuthandiza kawo amene akudziwana nawo kapena ali nawo ubale wanseri kusiyana ndi mmene zimaina zikhalira mwa ndondomeko yake, kuti munthu ukafika ku office ya immigration utakungofika kutenga mafomu kusayinira mafomu kenakano ndi kupeza zoyenerezeka kuti iweyo akujampule kapena ukhale ndi chiphaso chako choyendera chotulukira mdziko muno. Komano zimene zikuchitika ku maoffice ya immigration sindizo malingana ndi mmene tinaonera komanso malingana ndi anthu amene tinapeza amadandaulira. Pachikolo ndichofotokoza choncho kuti ndi vuto lalikulu kwambiri. Mwina anthu kumafunsa kuti to what extent vuto limene ndilakulu bwanji. Tinayesayesa kufunsa akuluakulu amene amagwira ntchito ku office imene ya immigration malingana ndi kukonzedwanso kwa system imeneyi amanena kuti pa tsiku imene zimanga print mapassport pafupi 15,000 malingana ndi update imene inaperekedwa kuchokera ku nthambi imeneyi. Koma zimene zapeza ndizonena kuti pa tsiku machine amene wakupanga print mapassport okwana 100 wokha komanso kakhakuti apitirira mwina akumatha kupanga print mapassport okwana 200 zimene zikupereka chiopsezo kunena kuti backlog kapena kuti
ndandanda wa anthu amene akudikirira mapassport kupitirira kuchulukirabe kamba onena kuti machine amene wakupanga print mapassport ochepa kuyerekeza ndi mmene ananenera anthu amene ya immigration. Mwina unakhalako ni mwayi kuona passport imodzi kuti yapangidwadi print ndipo ili m'manja mwa munthu. Nditakufotokoza pano motsimikiza komanso molimba mtima onena kuti palibe passport imene kupatula imene anayionetsa anthambi ya immigration kuti ndi imene inatuluka pa 11 March. Ndi passport yokhayo imene inaonedwa ku mtundu wa Malawi komano pakadali pano nditakufotokoza kuti machine amenewa sanapange print imene ndaona kwa munthu kuchokera ku nthambi imene onena kuti amene olandira koma chimene chikuchitika pakadali pano ndionena kuti anthu onse amene anayamba muna 3 months ago kupanga kufunafuna kuti apeze chiphaso chimenechi akuwauza kapena ndinene kuti akuwuzidwa kuti akuyenera kuyambiraso process yawo zimene zikupereka kayikitso makamaka kwa anthu amene onena kuti kuna zija zimamveka masabata awiri atatu apitawo kunena kuti anthambi imene inaluza data kapena kuti inaluza information kani imene itokhala yoona ndipo kafukufuku wathu timayesetsa kuti tiyankhula ndi akuluakulu makamaka pa nthambi imene amene sanathe kupezeka komanso tinapeza kuti sakesake amene akuyamba kumene anthu akunena kuti vuto lalikulu kunena kuti iwo apeze mafomu amene angagwiritsa ntchito kuti ayikepo information yawo imene ingathandizire kuti iwo apeze ziphaso. Mwina amene akutenga mafomu 50,000 kwacha akulipira ndionadi zikukhala bwanji pamenepo? Ndizoonadi 50,000 kwacha ndiona ndi ndalama imene dzulo linaona ndithu anduna amene ali anduna za mdziko akene zikhale ng'oma akusindikiza mu Yama ichula kuti gazeti malamulo aziko lino amene zikutanthauza kuti fundo imene ija yokhuza kuti asitsa mitengo ya passport kuchoka pa 90,000 kufika pa 50,000 komanso angakhale mitengo ina imene ikugwirizana ndi kayofuna kupanga replace passport yako inasowa kayofuna kupanga za express zinthu zimenezo zasesedwadi mitengo zinga ndi malamulo ngizida dzuloli mu gazeti ya Malawi. Chabwino mwina titapatsa oneratu aone mene zilili pa ground mene unachezera ndi anthu pa ground ndikuthokoze Peter kuchoka ku Lilongwe. Kapena china chilichonse mwina chomwe ukufuna kulankhulapo Pankhani? Mwina kufotokozera nena kuti tinaona achinyamata ambiri amayi ambiri passport ndi chinthu chofunikira kwambiri kamba kunena kuti anthu mwina amachilingalira kuti mwina awafuna akapange za malonda kunja awafuna akapange ma business osiyana kunja kwa dziko lino koma si nkhani ya kupita kukapanga za malonda pali anthu ambiri amene angakhuzidwe kuchedwa kwa chiphaso kapena kuchedwa kwa kolandira chiphaso. Nthambi ya immigration inafotokoza onena kuti izipereka masiku 10 kuti munthu akwanitse kutenga chiphaso mosavutikira. So zimechitika ku immigration ndizodandaulitsa kamba kuti anthu sakumadziwa kuti chiphaso changachi chituluka liti kapena apakhale ndi nthawi ndipene imafuna ndifotokoze Steve kusindikapo onena kuti chiphaso chimene chingathandizike pala anthu ena ali mzipatala zosiyana afuna akapeze thandizo la chipatala maiko akunja kamba kuti kumuna kwathu kuno thandizo limene akufunikira sangathe kulipeza akufuna apeze chiphaso mwachangu zimene zili zovuta pakadali pano malingana kuti makamaka nthambi pena region imodzi office imodzi ya nthambi imene ya immigration imene ikusindikiza zikalata makamaka zikalata zoyendera kutuluka mdziko muno zimene so tikupereka pano kunena kuti ndi chipsinjo chachikulu kuti munthu apeze utakuona nokha kuimbira anthu limene lasonkhana ku Lilongwe immigration office. Chabwino ndikuthokoza Peter kuti anthu aone video yomwe tili nayo kuchoka kumene ku nthambi ya immigration department ya chigawo chapakati ku Lilongwe. Tathokoza kwambiri Steve. Zikombiri ameneyo ndi Peter Phiri amene nali naye pa line kutipatsa chithunzithunzi zomwe zikuchitika ku department yoona komanso kulowa ndi kutuluka anthu dziko muno komanso yotsimikiza zitupa zoyendera. Tikupatseni kuti pa ground pali zotani ndipo Peter kutipatsa chithunzithunzi chotani kuti tione ndi maso athu amati kususa galu wankota mkukumba. Ine dzina langa Steve Banda ndikusiyeni mukuonera Peter Phiri ku immigration kuti tikhale ndi chithunzithunzi video imeneyi muli zinthu zotani. Nkhani yokhudzana ndi ziphaso zoyendera kutuluka kunja kwa dziko lino yakhala ikutenga ikuyankhulidwa pakamwa pafupi pa Malawi ina aliyense nkhani yake naloti Malawi akuzunzika pa nkhani zosiyanasiyana ena akufuna kupeza thandizo la chiphaso chimenechi kuti akapeze mankhwala kunja kwa dziko lino ena akufuna akapange ntchito za malonda kunja kwa dziko lino ndipo monga mmene mukuonera kumbuyo kwangako chilengezereni sabata yatha nthambi imene ya immigration services italengeza kuti yambanso kutsindikiza ziphaso zoyendera mdziko muno ndipo kumbuyoku kuli mdipiti wa anthu kapena kuti khwimbi la anthu limene likusakasaka kuti lipeze ziphaso zoyendera koma kodi mulinji mkatikati mwa
ntchito yoti nthambi imene ya immigration yambe kutsindikiza ziphaso zoyendera mdziko muno. Pali nkhani zambiri zimene zamveka kuno mmene mibawa imafika ku malo kuno. Panali nkhani zosiyanasiyana, nkhani yokhuzana ndi kusowa kwa mauthenga ena kapena information ina imene nthambi imene ya immigration inagwiritsa ntchito kuti ithe kuwazindikira amalawiwa ndi kuwapatsa ziphaso zoyendera. Ndiponso nkhani ina imene inatuluka ndi nkhani yokhuza kulipiranso. Tikufuna timve kwa akuluakulu komanso anthu ena amene abwera pamalo pano kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani. Tikumva kuti zinthu zambiri zasintha, angakhale boma linalengeza sabata yapitayo komanso katikati mwa sabata imeneyi nkhani yokhuzana ndi kusintha kwa mitengo ya mapassport zimene zapangitsa kuti kuno kukhale khwimbi la Malawi ochuluka. Muli kuno ku immigration mwina tafotokozani chikuchitika ndi chani pakadali pano mwabwera kuti ndili kuno ku immigration ndifuna kudzakozetsa passport. Ndinamva pa TV kuti immigration ambo panga mapassport a 50,000 ndipo alapanga dongosolo bwinobwino. Koma ndafika kuno kuti Chipwilikiti ndabwera mamawa olofomu panopo sinalandire. Chikuchitika ndi chani? Munayamba kalekale ku ndondomeko imeneyi kapena mukuyamba kumene? Ndidzapanga new passport yanga. Inuwo mukuona kwanu chavuta ndi chani kwenikweni? Apapa chavuta nchonena kuti palibe dongosolo bwinobwino. Anenera apapa itana achitetezo anthu akhazike pasi. Akakhazika pasi azidana anthu 2020 ndikumapatsa kaya mafomu kumasayinira kaya kwajambula kenako nkwalowetsa nkati. Inu muli pa ulendo mwina ena amafuna kukapeza thandizo la chipatala kunja, ena amafuna kukapanga za malonda kunja. Chiphasochi mwina kungofotokoza ngati mungakwanitse muli mbali ititi. Ine ndifuna ndikhale ndi passport basi kukhala nayo ngati nzika ya Malawi. Ngati mbadwa. Kupezeka kuti chimabwera china chake chimafuna passport ukhoza kupita kunja, sungapite kunja opanda passport. Dzina lija? Dzina ine ndine Maisosola. Ndakuthokozani kwambiri Maisosola. Zomwe kwambiri. Muli kuno ku immigration mwina tangofotokozani chavuta ndi chani kwenikweni? Tikumva pa kukhanga kuti pali phokoso losiyanasiyana. Kunoko tu chavuta ndi dongosolo. Dongosolo limene lavuta kunoko loti malaini aoneka zoti sakukhazikika bwinobwino. Ndeno anthu tikungolimbana amene mukuoneramo ndithu. Yetu. Mwina ukadakonda kuti chilichonse chilongosoko chiyende mu chilongosoko pachitike chani? Ine ndimaona ngati kuti pakanakhala ndithu malaini oti olongosoka bwinobwino amene akupita kokajambulisa akhale pa laini yawo, amene akupita kokatenga mapasipoti pa laini yawo, komanso amene akukalembesa akhalenso pa laini yawo kuti zinthu zikhala bwinobwino. Kutsitsidwa kwa mtengo wa passport ngati Malawi wachilandira motani choyambirira wapezeka kuno ndikoyamba kapena mwina ndondomeko mnayamba pakanthawi? Ineyo kutsitsa kwa passport ndikuona kuti apanga bwino kwambiri chifukwa athandizanso anthu amene analibe mapasipoti kuti mwina apezeke nawo ndithu. Komanso ndikuona ngati kuti izizi zithandizira Malawi amene mwina sanali nkuthekera kopeza pasipoti kuti akwanitse kupeza pasipoti ndithu. Ine ndi Daniel Phiri. Line apapa ikuchuluka kwambiri chifukwa choti nkati muli ma connection. Inakhala zoti ma connection panalibe, line sibwezi kuchuluka. Chifukwa zimapeza kuti munthu abwera mwina last year kuti mwina akuzalipira, akubwerera koma munthu walero ndi lero akupeza kuti akulipira passport fota ali ndi munthu chani, munthu mkati. Like tsazo ngati ndipange ineyo ndafika lero. Ndupeza munthu mkati ndimuimbira phone, afika pa khomwanditana. Pamene awa abwera mwina ngati mwezi wata azingobwerera. Satani salipira. Mwanjira ina mukukayikira kuti pakuchitika cha nyengo chimene chikuchitika. Mene silili kuwasa tukayikira ni mezi mayendera. Zonsezo zinakhala zoti apapa panalibe zoti amayitana munthu wakumbuyo. Lero ni sibwezi kumadza chonchi. Koma ikudzadza chifukwa cha anthu oti anambobwera kalekale kuzalipira mapassport koma upeza sakudani sakulipira. Akambapo nkhani yokhuza ndi chinyengo inu mwayamba liti? Ine kubwera kuno ndambadzana kubwera kuno. Koma tafotokoza ndi chinachitika ndi chani? Kubwera kwa dzana ndabwera mammawa. Koma palibe chimene analithandiza cha nzeru then anatusaona zoti ambwere tsiku lake lotsatira. Tsiku lake lotsatira tabwera tsiku lonse kumankhula panopa. Ndiye chimene chimadabwisa nazo kuti anthu ena amatha kupezana. Ona zoti apita mkati mwakalipira zonse zatani zatheka ndikusiyana inuyo. Then sanatuza kuti bwe Saturday anatuza kuti bwere Monday. Tabwera lero Monday mama tabwetalawiranso kwambiri. Koma papa ibe chanze chatani chachitika mpaka panopa. Ukadakonda kuti zinthu ziyende mwadongosolo ziyende motani kapena chikuyenera kuchitika ndi chani kuti chilichonse chachinyengo mwina mantha amene mukuwapereka okhuza ndi zachinyengo achokeretu? Ine ndimaona ngati kuti padakhala kuti panali njira mwina kuti padzikhala chitetezo komanso dongosolo bwino kuti mwina mwake amafomu akhale apa awapange chonchi komano mezili apa zikunkhala zinthu za Chipwilikiti zokha. For example mammawa
anati alanda mafomu amene apangisa passport ya express anapanga ginoka ya chani anomuka angupanga wawa then anasiya kulemba kusawalemba mene koko anthu tsopano chifukwa anapita no ambiri kutiko ambiri ku Chipwilikiti osadziwikaso kuti cheni chiticho pita ndota anabwerapo kalikali sota anabwera leroyi anthu amene ali apo pakupanga mafomu ndota anthu anabwera kalikali koma nkhani mpaka panopa apa pani zotolefere loli tibwerera sitilipira olonso tibwere mawa sitizalipira koma tikakhala ndi munthu mkati moti feti kumuziwa ndi pamene tingalipire ndife chomwe tingapemphe chachikulu nditena zoti mwina boma liyike ndondomeko tikamabwere fe kunoku ku migration akati munthu akalipira azikhala pa line munthu akajambulisa azikhala pa line muzaona apa sibazazaza chonchi koma ngati zimene sizitheka tizingobwererabe mapassport sitilipira amene azilipira ndi munthu amene akulumikizana ndi munthu mkati watenga drama ndi amene azipeza passport mwa simple chifukwa papa mapassport mwatitsitsira koma sizikudziwika kuti passport mwatsitsabe tukhanga tuli mwina tangobwera kuzangopanga msonkhano timakhala tasiya mabizinesi tasiya zika kuntchito mwaona ndi nthawi apapa mafomu wachitani chitipaseni cha mammawa mpaka panopa ipeza kuti 12 koloko atitsekera lanji ndeni 3 koloko azituzoti tatseka tibwere mawa ndi chomwe titilangopempha maso ndi chikhaso chimodzi chomwe tingangopempha apapa kuyambira mwina ino mawa angopanga ndondomeko kuti kodi olipira ndi awa amafomu ndi awa kuti zinthu zizenda bwinobwino muzaona pa migration sibazazaza vuto kwenikweni mukuona kwako vuto ndi chani apapa anthu amene akuvuta kumusi kuno ndoti anapanga mapassport awo last year maybe March, April, May, June ndiyeno nzonena kuti kuyambirira natiuza kuti ndisa system zichana nina kuti data yathu yaluzika yonse ndi panapangidwa makani mamawa tinaseka ofesi pakhomo lapezekano kuti atulusa mafomu kuti tilembeso mafomu ngati tikuyambiraso komano ngati tikuyambiraso ndi kuti the way forward ndiyoti tiyikeso zala kapena tiyike zala ndi nkhope mano chomwe ndondomeko yonse unalotamaliza umangodikirira kuti tiyambiraso ndi tikuyeneraso tilipire zithunzi ndi apa anthu ena ndoti ayenda paso choka makwawo alibe ndrama yolipirira zithunzi ija komanso chomwe chikwawo nchoti anthu ena akutenga oti ndi 3 months yathu ndoti ngati neyo yanga ndi amachi mpaka pano pa spine iyi sinatulukira ndifukake akuvuta nyonga ukadakonda paka nachitika chani chachangu choti kuthandizike mmalawi ena aliyense kupatula weweka amalawi ambiri athandizike vuto kachitika ndi kungopanga first come first serve chifukwa is not fair koma panga mapasipoti oti anthu akalekale andiso vuto lohakidwayo si vuto la ife komanso iwo amene okhala ndi data ya backup omakhala ndi ma systems awiri kuli ya banki tikalipira muchazize makalo wa system ya banki ikakhala ya zalazo ndi inala bindi system imodzi ndengati inala tagged a single system amenera kupeza unje amenera kuti apeze backup ya bwino vuto limene mwakumana nalo kuno ndi vuto lanji kuno vuto limene takumana nalo kuti zikuthekero fike poruka lowe mkatimwe zinthu zopheka foma bezoti akulembe kuboruka lowe mkatimwe amazoti kubwera kuno zangu kubwereraso passport osatheka kuti akupangire noma bezo munthu kungocha transport umene ukushoka ndi utaliso ndi zinthu zake zikhala zovuta memuonera amurugulu oselu funa lipagise koma rulo wenkarimo sizumakha zinthu zopheka dzina lini party kalona mwamba kana ndauza kuti tiyambireso process tizikajambulitsa zinthu zikunja uko ndeti bwere tikapereke iwo auri tikapereke feyo mafomu tikapereka pachi mafomu ene tikapanga fusion fingerprint makapanga passport imene atikepo pa fingerprint koma apa kuti tipange mafomu tipange takili ndapatse mafomu pa window nanga ma fingerprint zikhala bwanji pamenepo monga mmene mukumvera kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene asonkhana kuno kumalo a immigration ku Lilongwe iwowa ali ndi vuto limene anthu anayamba kalekale mwina miyezi 3 yapitayo miyezi 4 yapitayo kuyamba process yoti iwowa atsindikizidwe ziphaso zoyendera kunja kutuluka mdziko muno kupita kunja kwa dziko lino ndipo iwowa malinga mkufotokoza kwawo auzidwa ndi akuluakulu a nthambi imene ya immigration nkhani yake ndionena kuti akuyeneranso kuyambiranso pachiyambi pa ndondomeko zonse zimene zimayenera kutsatidwa kuti atsindikizidwe ziphaso zawo zoyendera nkuyankhula kwawo ndi vuto lalikulu limene nthambi ya immigration ikuyenera kukhazikika pasi komanso kukhazikitsa ndondomeko zapaderadera cholinga choti anthuwa amalawi amene ali kumbuyo kwangawa athandizike kafukufuku wathu akuonetsa kuti pali magulu awiri pali gulu lina limene likuyenera kuyamba ndondomeko zonse zoyenera kutsatidwa ndi cholinga choti atsindikizidwe ziphaso zawo ndipo pali gulu lina limene linayamba kale ndondomeko imeneyi koma pakadali pano
akuwuzidwanso kuti akuyeneranso kuyambira pachiyambi monga mmene awafotokozerera. Nkhanitu yokhuzana ndi ziphaso zoyendera kunja kwa dziko lino ikuoneka kuti itengabe nthawi kuti ifike kumapeto makamaka kwa Malawi kuti ayambe kupeza ziphasozi mosavuta komanso mosapsinjika mwa njira